Tropical Night, 21h, 22h30, en direct de la Brasserie de la Gare du Nord. De la Brasserie de la Gare du Nord, avec aux commandes Dany et Noémie. Tropical Night, Tropical Night. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany et Noémie. Bonsoir, bonsoir, il est 21h06, ça se passe en direct sur Kréol FM, bien évidemment, en compagnie de Noémie. Koman i lé ? Ben, lé la mèm, Dany. Ah ben. Bonsoir tout le monde. Bonsoir à nos invités. Bah oui, voilà. Oubli pa out rasine, konm i di. Ah, mon rasine ? Bah oui, oubli pa out rasine. Ah bon ? Bah oui. Sa komans revenir ayèr, an fèt. Voilà, exactement. Apré, i komans oubli mon rasine. Ah, bah justement, donc dans un instant, nou va fé le koté mizik avec notre invitée ce soir, qui s'appelle Aurélie. Yes, Aurélie, ke lé la, et bien évidemment, donc, accompagnée de Baptiste. Ah, d'accord. Vous allez bien ? Écoute, en pleine forme, hein, impeccable. La route est un petit peu longue depuis Saint-Joe, mais nou la arivé, donk lé bon. Ah, bah, lé bon, la. Donk, zot i sort dan le sud. La fé une bonne route. Voilà, non, la bien roulé, la bien roulé, donk sa va. La gingn in ti lanboutéyaz konmsa, vit fé, pa tro loin d'isi, mé sinon, la bien roulé. Ben, zot la trouv vit fé, hein, parske nou lé an dirèk à la brasserie La Gare du Nord, bien évidemment, sur Kréol FM. Voilà, un petit coucou à Télé Kréol aussi, tiens. En passant, et puis, personnellement, c'est la première fois que mi vien isi, hein, Baptiste mi koné pa, mé... Ah, ici, c'est la première fois. Voilà, Kréol FM, donc, ma fine plusieurs fois, ouais, ici. Kréol FM, ma fine osi, mais c'est vrai que, bah, la brasserie, c'est la première fois, et puis, bah, lé sympa, hein, donk mi invit azot, sak i koné pa, vien voir koman i lé. Voilà. Bah oui, ben, non, ben, pou sak i koné pa, zot i pé voir justement le verre rempli d'Aurélie, hein, sur le site www.tropicalnight.re, bah oui. Pa rienk lé mienn, hein. Oui, pa rienk lé vot, mé rienk lé vot. À consommer avec modération. Voilà, à consommer avec modération, bien évidemment. Donc, zot i pé alé. Nou boir de lé, la, nou pé, la. Donc, nou va fé le koté mizik, justement, avec Aurélie. Mais juste avant, donc, côté musique, la citation du jour avec... Ah, la citation du jour. Oui, la citation du jour. Mi néna une, la. Ah, c'est quoi ? Attends, ne bouge pas, le temps que je cherche. De pas saluer aussi, donc, nos partenaires. Donc, Henriette Fleur, Frédéric Antaya, photographe, bien évidemment, avec le Beauty Bar. Le Beauty Bar, ouais. Le Beauty Bar, voilà, exactement. Et, bah, justement. Eh ben, nou na bien in partenèr, non ? Floria Coiffure. Oui, Floria Coiffure, bah oui. Voilà, donc, zot i pé tèks anou sur Facebook, justement. Ouais, tèks sur Facebook. Alors, mi néna in ti mésaz, hein, arivé sur Boubouk. É zot i pé tèks sur Boubouk parske le 06 92 17 08 62 la pèrdu dan le trajé. Voilà, voilà. Donc, zot i pé tèksté, donc, Mais il va retrouver son chemin. Voilà, exceptionnellement sur le 06 92 71 38 19. Voilà. Donc, un petit coucou à la patronne FPLJ. Donc, la di fé in ti dédikas à son chéri. Voilà, donc sur le côté Facebook. Donc, un petit coucou à Lucie et également Maïva du côté de Saint-Louis là-bas, qui bosse aux stations, hein. Engen. Ouais, station Engen. Ouais, une station Engen. En plus, elle est caissière. Voilà. Nou vien rékipèr larzan. Non. Alors, ben, si zot i vé tèksté, na pa de problèm, hein, 06 92 71 38 19, exceptionnellement pour ce soir. Un numéro spécial pour ce soir, alors. Un numéro spécial pour ce soir. Voilà. Voilà. Ben justement, bon, allez, nou sava an interview parske lé vré k'ou soi loin, i fo pa nou fé pèrd out tan. Oh, na le tan, na le tan, la. Ah, na le tan, dakor. La, lé bon, lé pozé mintnan. Bon, bah, lé bon, alor, la, lé pozé, respir bien. Voilà. Konm diré osi, parske moin la vi in spèktak i di, inspire le positif. Ah non. Expire le négatif, voilà. Bon, bah, du koté, ou sort donk de Saint-Joseph, voilà. Oui. É donk, in ti prézantasion de ou mèm. Ben, in ti prézantasion, ben, konm mi dizé, donk de Saint-Joseph, hein, donk, on va dire, à la base, mi vien de Petite-Île, mi koné pa si zot i koné, hein. Ah, oui, mi koné. Mé néna la Petite-Île osi, té la, hein, mé sé pa mèm zafèr, hein. Donk, de Petite-Île, ouais. Hein, donk, bah, mintnan, moin lé de Saint-Joseph, épi fé in ti moman déza, moin lé dan la mizik, hein, donk, pou sa ke la u lokazion, hein, donk, de dékouvrir, hein, mon morso, donk, Doudou, ki tourn aktièlman an télé, an radio, hein, donk in ti séga love, hein. Épi voilà, donk, apré, mi fé pa mal d'ot stil de mizik osi. Mi fé pa rienk séga, mi fé in ti pé de séga, mi fé in ti pé de reggae, mé sa fé in ti pé de tout, hein. Ouais. Épi voilà, nou éséy in ti pé, on va dire, mélanzé in ti pé tout sa. Épi fé partaz in ti pé avèk le piblik, koi. Dakor. Mé èske ou la grandi dan le kartié Petite-Île ou sinon ou la grandi vréman dan le kartié de Saint-Jo ? Alor, moin la grandi a Titi-Île. Ouais. Voilà, hein. I di a Titi-Île, hein, dirèk, hein. Ah ouais, karéman. La Titi-Île. La Titi-Île, voilà. Konm i di kréol. Nou la grandi a Titi-Île. Épi, bah, Saint-Joseph, nou la fé pa tré lontan, i doi fé a pé pré, alé, on va dire 3, 4 an a pé pré. Voilà, donk, d'adopsion. Mé non, a la baz, mi sort la Titi-Île. Voilà. Dakor. Épi nou fé in ti big up a tout sak i ékout anou laba, du koté de Petite-Île é de Saint-Joseph, lo Saint-Joseph. Lo Saint-Joseph, parske moin osi mi sort laba, an fèt. Ah, ou osi ? Dakor. Ouais. Kèl koté ? Saint-Joseph. Saint-Joseph, mé in ti pé, ouais, mé apré, pi dakor. Dan la vil mèm, in ti pé. Dan la vil, dan la vil. Na pa tro loin la kaz, alor. Voilà. Moin, dan la vil osi. Dan la vil osi, voilà. Alor, nou sava an mèm tan koté Facebook, parske nou réazi osi, alé, donk, alé, alé, voilà. Revien. Donk, la di son chéri Rayman, merci beaucoup, je vous écoute, inspire positif et espère positif. Voilà. Bon, on dirait, voilà. C'est ton citation du jour, ça, non ? Voilà, c'était mon citation du jour, voilà. Bon, ben, on va voir si Aurélie, peut-être, elle a une citation. Ékout, la, zot i poz amoin in kol, mé ma éséy réfléshi, nawa. Ah oui, nawa, nawa. Ben oui, nawa. É donk, talèr, té pou parl, donk, a ladolésans, justement, sa fé lontan ke lé dan la mizik, mé a kèl az ? Ékout, fransman, di aou, on va dire le promié morso moin la ékri, hein, si mi réfléshi bien, hein, mi devé avoir omoin, on va dire, alé, on va dire 12, 13 an a pé pré, hein. Mi pans, hein. Ah ouais, jeune konmsa ? Voilà. Ma komans ékrir, donk i fé déza in ti moman, hein, donk, ke mi ékrivé, ke mi shanté osi. Donk, sé in, ouais, on va dire, déza in bone dizèn d'ané kan mèm, sur la rout, on va dire. Dakor. Mé justement, avan ke la konpozé, on va dire ke konpozé, shanté, ou lété bèrsé osi, donk, dan sèrtin mizik, on va dire. Oui, sa mèm. Alor, ou koné tout zafèr sur moin ? Ah, bah, ékout, Ali, hein, sé in okipé. Ah, mé li voi sa, li voi sa. Mi èm okipé. Non, mé lé bien, lé bien. In okipé, alor. In okipé, hein. Non, mé... Non, mé moin, ma komansé, ou na rézon, hein, dan maloya, hein, donk, dan la mizik de shé nou, hein, donk, a lépok, donk, nou la pu èt dan sèrtin manifestasion maloya avèk mon group de lépok, hein, apré, ma la parti vèr le séga, mé oui, ma la komans dan maloya, dan la kour, roulèr, kayanm, piké, tout zafèr konmsa, koi. Ah oui, kan mèm. Elle est polyvalente. Bah oui. Éséy fé in ti pé de tout, voilà. Mé ou la komansé par le maloya karéman, alor ? Karéman, bah, di, bon, bah, tan k'a fé, hein, karéman. Karéman, alor. Karéman, komans dan la kour mèm, voilà. Komans avèk le dur mèm, konm i di. É sété ton influence 974 ? Influence 974, épi, bah, ziska mintnan, hein, mèm mi fé du séga, konm i di, ou du reggae, mé sé vré ke, bah, mi pans ke la pèrmèt amoin, justement, d'avoir, konm ou di, donk, in influence, hein, tout sa mi fé, hein. Défoi, na pa forséman in roulèr dèrièr, na pa forséman in piké, na pa forséman in kayanm, mé ou resan ke na in ti influence kan mèm kèlke par, koi. Dakor. Mé ton influence 974, sé koi pou toi ? Ékout, ou koné, apré, nou lé La Rényon, hein, konm ou voi, hein, kafrine, hein, donk, ou koné, na pa bezoin rod tro, tro loin, hein. Donk, voilà, ou lé né ladan, i ésplik pa, épi nou éséy, ben, port sa o maksimom, o pli loin, koi. Dakor. É justement, ou lé otèr, intèrprèt, konpozitèr. Tout sa. Sé bien sa ? Ékout, sa mèm mèm. Mé koman ou la ariv la ? Èske ou la fé in formasion ? Èske ou la apri sur le tas ? Ben, moin, néna in bak plus 10 ladan, ma fé 10 an de formasion. Bak plus 10, 10 an de formasion. Non, mé, non, mé apré, i ésplik pa, mé i vé dir, apré, mi pans ke la mizik, sé kékshoz d'inné, voilà, soi ou èm, soi ou èm pa. Épi, soi lé fé pou sa, soi lé pa fé pou sa, néna in pé lé fé pou la dans. Oui. Néna in pé lé fé, voilà, a koté, hein, Noémie lé fé pou la dans. D'ayèr, talèr, mi pans sa fé in ti zafèr pou nou, té la. Ah, zamé. Hein ? Ah oui, an plis, an vèrsion akoustik. An plis, hein, profit. Mé voilà. Sa rod in toil par la. Non, bon, sa talèr. Néna de koi fèr. Donk voilà, apré, i ésplik pa, hein. Donk, mi pans ke sé kékshoz, sa lé dan le san, sa lé pa dan le san. Apré, bin, moin, ma la vi sa té dan le san. Poukoi, mi koné pa, hein. Sirman parske déza, mavé in famiy ki émé lanbians, hein, kom bonpé de famiy rényonèz, mi pans. Épi, bin, ma la komans ékrir, konpozé, épi ziska mintnan, lé komsa. Dakor, ziska mintnan, ou lé komsa é ou lé bien komsa, koi. É mi éspèr pa rès komsa ankor lontan. Ah, bin, é si le piblik i èm, lé méyèr ankor. Ok. Bin, bien évidaman, ou la akonpagn dé zartis su la sèn. Donk, mé kèl artis ? Parske mi koné bien, bien fou, mon né, moin, ba oui. Okipé vréman, non, non, rien. Okipé, alé, okipé. Mi èm bien, mi èm bien. Ouais. Mé ékout, moin, ma la pu akonpagn, bin, Jérôme Payet sur scène, hein, notaman. Apré, néna dé zartis ki lé ankor la, mé ki la marké osi la mizik rényonèz, hein, dé zartis kom Jean-Pierre Boyer, Max Laurette, pou sak i koné, hein. Donk, oui, dé zansien, koi. Dé zansien, hein, mé ke lé ankor d'aktualité é ke na bonpé de moun i ékout ankor bonpé épi i aprési. Épi voilà, donk, sirtou dé zartis, nou va dir, toujour dan ma mouvans, hein, donk séga, et cetera, koi. Dakor. Dakor. É zistoman, kan ou la akonpagn sé zartis su sèn, èske ou lété an tan ke koris ou pa ? Alor, moin lété an tan ke koris, hein, éfèktivman. Épi sé pandan lontan, hein, moin, na lontan ke mi ékri, mé sé vré ke, ba, le koté artistik, moin la plis komansé an tan ke koris, hein. Épi mi la pèrmèt amoin, zistoman, de, ba, d'akérir de léspérians osi. Sé dé vré, défoi, ou lé dèrièr, hein, mé dèrièr, ou lé myé ke dovan, défoi, ouais. Ah, ba oui. Hein, sa, sé kom o sinéma, défoi, kan ou lé tro dovan, ou voi pa bien. Voilà, plis ou lé dèrièr, pa tro dèrièr non pli, parske tro dèrièr, ou voi pa rien. On diré ou la fé zétid pou sa, oh. Ma di aou, ma di aou sa. É donk, voilà, ma la pu avoir de léspérians, avoir in méyèr vizuèl. Épi, bin, zordi, bin, lans amoin in ti pé an lead, bien kom i fo, koi. Alor, bin, zistoman, an parlan de lead, poukoi in karièr an solo ? Poukoi in karièr an solo ? Alor, déza parske mavé, kom di, mavé mé tèks déza. Épi, bin, zordi, mi di, bon, bin, otan lans amoin, koi, hein. Donk, ma na dé mizisien, hein, donk, entre autres, Baptiste, ki akonpagn amoin sur pas mal d'interventions, et cetera. Donk, na sak i fo, hein, donk, tant qu'à faire, ben, faisons-le, koi, kom i di. Dakor. É Baptiste ? Oui. Alor, mi voi. Baptiste, B-A-T-I-S, la kréolizé. Baptiste. Mi sort de mon somèy, mi sort mon li, mon ami. Oui, non, parske mi fé kozé in pé, mi fé kozé in pé. Apré, nou va revenir dési. Alor, Baptiste, i fé konbien de tan, zistoman, ke ou suiv Aurélie ? Alor, moin, nout dé Aurélie, finalman, i fé apépré 3 an ke nou néna in kolaborasion, nout dé èl, hein. Èl i ékri pa mal de tèks. Bien souvan, nou fé dé mizik é tousa ansanm. Nou zoué osi ansanm dan dé group, et cetera. Nou fé dé sèn é tousa ansanm. Mé prinsipalman, nou fé pa mal de konpozision é tousa ansanm, hein. Donk, èl i amenn sé tèks, nou voi ansanm, nou fé lé zaranzman é tousa. Voilà, donk tousa pou finalizé dé morso é arivé a dé morso kom ke Doudou, la, ki vien de sortir, la, voilà. Dakor. Bin alor, zistoman, èske Aurélie néna in manager ou pa ? Ah, bin, sé li mèm. Alor, ou di pa tout, té. Mi lès aou demann amoin. Ah, bin, zistoman. I fo néna dé késtion ki vien. Ah, bin, zistoman, an parlan de késtion, èske lé inportan pou Aurélie ke nou néna in manager ? Bin si, lé inportan, parske apré, sé vré ke, bin, nou lé la, anfin, bon, lartis, li lé la, li shant, li na déza pa mal a aporté, nou va dir, hein, an tan k'artis. É sé vré k'apré, na in gro travay a fèr dèrièr, hein. Donk, in travay déza administratif, et cetera. É sé vré ke fèr tout tousèl, sé bonpé de boulo, koi. Ah oui. Épi nou, sé bonpé de boulo, épi nou pèrd in ti pé osi, nou va dir, a koté, bin, le tan de lésé a lartis osi, nou va dir, d'èksprim ali, de pouvoir, bin, devoir èt pozé, parske ou koné, mont su in sèn osi, i fo lé pozé, ou lé détandi, si ou néna in ta zafèr a fèr dèrièr, sé vré ke ou fé, mé lé pa parèy. Tandi ke la, mi gingn délégé in ti pé, é mi pans ke lé inportan. Apré, lé pa primordial, hein, na bonpé de zartis na poin manager, mé si néna, épi, kom li dizé, i fé 3 an de li, nou bos ansanm, hein. Donk, sé in management souple, nou va dir. Dakor. Voilà. Mé pou Baptiste, èske lé dir, zistoman, de manage Aurélie ? Èske pou koté sèn, par égzanp, an fèt, mi avou ke sé la promièr foi ke mi manage kèlkin. Moin la toujour été artis, mizisien, parèy. Moin la toujour akonpagné pa mal de shantèr, pa mal de jan su sèn, et cetera. Ouais. Mé zordi, moin la désidé osi ke, bon, kom i fé in moman déza ke nou travay ansanm, nout dé èl, nou la di, bon, ba, la, li sort in trik, tant qu'à faire, otan pousé in maksimom. Épi sé vré osi ke, kom li dizé, in artis, i pé pa tout fèr tousèl. Donk, èl, èl la, mi diré a la limit ke arivé a shanté é de fèr son spéktak, èl, sur sèn. Moin, mèm si sé la promièr foi, mi éséy de manadjé, mé mi fé an sort de trouvé dé kontak, mi fé an sort d'avoir omoin kèlk ti sèn pou ke nou gingn produi anou. É mi èspèr ke va kontinié konmsa, parske le but, sé zistoman ke nou sava in ti pé loin dan la manip, an fèt. Dakor, donk an fèt, ou lé antrin d'aprann sur plas, koi, dan le tas, on va dir. In pé, in pé. Épi bon, a La Rényon, mi pans ke na bonpé de jan lé konm moin, hein, le manager, mi diré in pé, entre guillemets, sé souvan alé in ti pé o devan dé shoz pou alé trouvé dé kontak sirtou, pou éséyé de fèr an sort ke, ba, lartis, li ariv é li éksprim ali, koi. Dakor. Du moin, li anlèv ali tout se koté-la, an fèt, hein. Li na poin se strès-la. Li lé la zis pou èt soup avèk sa mizik é fé pasé son fon de kèr, finalman. Dakor. Mé apré, koman lé fé la rankont avèk ou, Aurélie, par koman zot la koni azot ? Alor, nou la koni anou par l'intermédiaire de group, an fèt. Ouais. Donk, mi fézé de la mizik dan in group, èl i fézé de la mizik égalman. Nou la réisi a fèr an sort ke, a in sèrtin moman, nou la travay ansanm sur dé projé, dan dé group. Bon, finalman, nou la koni anou konmsa, épi dopi, voilà, nou fé de la mizik ansanm. Toujour la mizik, koi. Souvan. Voilà. La mizik i rasanm, aparaman, hein, donk. Ouais, dakor. Ok. Ba, du kou, nou sava, anfin, nou sava koté mizik. Nou rovien sur out karièr, zistoman, korist, parske, d'apré sak moin la konpri, la u dé konpétans apré, oui, dé konpétans aki, zistoman, par ton korist. Donk, sété koi ? Ba, ékout, konm mi di aou, donk, déja, koman poz aou sur sèn, hein, koman jér out strès osi, hein, parske sé kékshoz i fo aprann, sa, hein. Néna toujour du strès, hein, é nora toujour, é erèzman, parske le jour na pi strès, mi pans sé le jour i fo arété osi, hein. I fo in ti pé strès kan mèm, pa tro, mé in ti pé. Épi, bin voilà, koman se pozé, épi vokalman, tou sinpleman, ou koné kan ou fé du kèr, ou aprann in ti pé, ba, diféran not, et cetera. Donk sé vré k'apré, an tan k'artis, ba, lé pli fasil pou ou apré, nou va dir, ba, de plas out voi, de plas aou sur sèn, et cetera. In ta zafèr, finalman, èt korist, mi pans ke i aprann aou in ta zafèr, é le jour ou lans aou vréman an tan ke lead, ou lé pli sir de ou, koi. Voilà. Dakor. É out promié son, sété koi ? Alor, mon promié son, moin na bonpé de son, mé sé vré ke le promié son moin la fé konèt o piblik, sété, donk, konm ou lavé di an komansan lémision, hein, donk, Oublie pas ton racine. Voilà. Sé pou sa Noémie la fé in ti klin d'œil, hein. Oublie pas ton racine, sé le tit du morso. Voilà, donk, moin la komansé avèk se tit-la. É sé vré k'a lépok, avèk se tit-la, ma pa fé de promo, hein, fo dir, ma pa fé de promo, ma lans in morso konmsa. Épi, sété le promié, donk navé osi in klip a l'apui, hein, é réalizé donk par in ami amoin. É la, mi rovien donk avèk in morso ke la, éfèktivman, ma pous in ti pé plis, hein, pou vréman mèt in ti pé, mèt in pié dovan, konm nou di, épi propozé in ti pé o piblik vréman sak mi fé, koi. Ok. Non, an fèt, mi lé antrin de An mèm tan, ou anvoy in ti mésaz. Non, mé antrin de gard le klip, zistoman, Ou anvoy in ti mésaz osi, le klip, zistoman, donk, Oublie pas notre racine, dan in instan, mi rogard sa. É koman lé né, zistoman, sèt shanson, Oublie pas notre racine ? Alor, Oublie pas ton racine, ou la pou rodé dési internet ou la ? Oui, an mèm tan, le klip, ou voi konbien de vu néna. Dakor. Mé tap RT Prod, ou va trouv pli fasilman. Ok. Sera pli sinp. Ma di aou tout de suit. É donk, ba, sété koi la késtion déja ? Parske la, ou la poz amoin in késtion, Alor, donk, koman lé né sèt shanson ? Koman lé né sèt shanson ? Ba, sèt shanson, la fé déja in ti moman ke mavé ékri, hein, donk, la fé déja kèlk zané ke mavé ékri sèt shanson-la. Koman lé né ? Bin, le morso i parl aou in ti pé de la kiltir, de shé nou, sak i fo prézèrvé, sak i fo pa pèrd, hein. Donk, bin, sé in morso, mi diré, i parl in ti pé de La Rényon, i parl in ti pé de nout rasine, konm le tit i di, hein. Donk, lé inportan de pa oublié, ba, sak nou néna, nout patrimoine, lé inportan de pa oublié, ba, nout richès, hein, ke se soi le kozé, ke se soi le manzé, ke se soi la mizik, nout idantité. Épi, ma voulu fé pas in ti mésaz konmsa, koi. Dakor. É zistoman, donk, le klip, zistoman, lé fé par RT Prod, zistoman. Voilà, donk, in ami, ouais, Richard Tchankou, mi fé in ti big up, o ka ou, si zamé li ékout anou. É le klip é osi la bann son osi, la été fé shé li, donk, voilà. Dakor, mé koman ou la rankont RT Prod ? Bin, konm sé in ami amoin, donk in ami ki na bonpé de talan, hein, ke i fé klip, i fé osi lanrozistroman, li fé pa mal de shoz, hein, konm pa mal de moun, nou va dir, i éséy débat in ti pé dan le domèn mizikal. Épi, bin, sé kèlkin mi koné dopi in ti moman, é sé vré ke, bon, ba, koné la mizik, apré, sé in gran fami, hein. É la pèrmèt amoin de fèr dé shoz avèk li. Épi zordi osi, mi fé d'ot shoz avèk li sur d'ot, on va dir, sur d'ot manifestasion. Mé an tou ka, voilà, sé in bon ti rézo, on va dir. Dakor. É, ba, apré, donk, sé koi lé diféran lieu du tournaz du clip de Oublie pas notre racine ? Ah, Oublie pas ton racine, voilà. Les différents quoi ? Les différents lieux du tournage. Différents lieux de tournage. Alors là, il y a eu, ma va di azot, mé koné pa, sé koné èl pétèt in ti pé, hein, Saint-Joseph, hein. La u Relais. Oui. Hein, koné ? Koné. Donc voilà, dans les hauts, dans la fraîcheur, les hauts de Petite-Île. Ouais, mé présiz, parske défoi, koné pa forséman, hein. Navé osi Grand-Anse. Sa la, mi pans koné, tout demoun i koné. Kan mèm, kan mèm, la di, hein. Na bonpé de jan i tourn clip Grand-Anse, donk i koné. É donk, sété lé dé lieu prinsipal. Apré, navé, prinsipaux. É apré, navé osi, na fé dé lieu an ékstérièr, hein, mé prinsipalman, sété donk Relais, épi la plaz Grand-Anse, o solèy. Ok, é konbien de tan zot la pri, ou la pri pou le tournaz ? Kou tournaz de clip, nou la fé sa trankilman sur 2 jour, voilà, donk trankilman, pran in bone ti zourné pou le promié zafèr, apré nou finaliz in ti pé sak i mank, mé an 2 jour, nou la bouklé, koi. Voilà. Dakor. É mi éspèr le clip lé sur Télé Kréol ? Lé dési Télé Kréol, voilà. Ah bon, donk, i mèt toujour dési Télé Kréol, épi nou fé in ti big up à Thierry Araye, hein, si zamé, bin, li ékout anou, hein. Oui, Thierry, ékout, é in ti big up à Thierry. Donk, bin, son anivèrsèr ki ariv, hein. Le 29. Voilà, le 29 oktob, bin, nou sera la, hein. Nou sera la, sera prézan. Voilà. Alor, sak, voilà, sa mèm. Sak mi propoz aou, sé d'ékout out tit, Oublie pas ton racine, épi nou revien zis apré. Alé, alé. Alé, à tout de suite. Rends-toi sur la page Facebook de Tropical Night Émission et envoie ta dédicace aux animateurs. Na défoi, kan nou pran lo tan rogard la vi, kan nou pran lo tan rogard koman la pou tourné La Rényon. Na défoi, kan nou pran lo tan rogard midi, lo péi, moin na drol sansasion, li la pèrdi son fason. Na défoi, kan mi pran lo tan rogard la vi, kan mi pran lo tan gard mon péi, moin na konm présantiman. Tout si sa va, nout kiltir kréol lé dan loubli. Tout sa ki fé nout tradision, li la pou fout dan lo fon. Oté, oté La Rényon, sa ti lé, oté kréol, ouv in pé ton zié. Oté, oté kréol, koman na fé pli si sa va, ta pèrd ton lidantité. Oté, oté kréol, kosa ti fé, gard ton kiltir, té mèm la pou éfasé. Oté, oté La Rényon, sa moin lé né, plis nou balé, na pèrd nout lidantité. Nout marmay sa va lékol, i gingn pi koz kréol, la lang i mal, i rod pou fé la fol. Ramèn la kari dési la tab, Adina sandwich dan son katab, koméla marmay i préfèr manz sa plito k son rougay. Ey, séga maloya parèy, fo pa nou mèt ali an somèy. Pou nout zanfan domin koné son rasine, tousala i fo nou ashèv. Nout zansèt la batay pou nout maloya. Sa la mizik nout gran papa. Séga maloya, malogé, nout kozé, tousala kréol, fo pa oublié. Mé fo pa largé, rényoné sa nou sa, nout rasine, nout kiltir, papa la la doné. Pou li mèm la milité, na rès détèrminé, frèr, ziska dèrnié. La zénès, si ou sava, oubli pa sa ti sort ton ras métisé. Lo san rényoné i koul dan ton vèn, ton lidantité. Lé vré nou lé dépandan fransé, mé la pa pou sa i fo antéré. La richès nout patrimoine, mon kiltir, mon kozé, mon mizik, mon dizay. Lé vré La Rényon la évolié, lé vré èk lo tan i fo avansé, mé la pa pou sa i fo oublié. Tout sa ki fé nout kréolité, nout marmay sa va lékol, i gingn pi koz kréol, la lang i mal, i rod pou fé la fol. Ramèn la kari sa li an somèy. Pou nout zanfan domin koné son rasine. Tousala i fo nou ashèv. Zansèt la batay pou nout maloya. Sa la mizik nout gran papa. Séga, maloya, malogé, nou kozé, tousala kréol, fo pa oublié. Oté, oté La Rényon, ousa ti lé, oté kréol, ouvèr in pé ton zié. Oté, oté kréol, koman na fé pli si sa va, ta pèrd ton lidantité. Oté, oté kréol, kosa ti fé, gard ton kiltir, ti mèm la pou éfasé. Oté, oté La Rényon, sa moin lé né, plis nou va alé, na pèrd nout lidantité. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany et Noémie. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. De retour, il est 21h30 petites minutes sur Kréol FM, évidemment, en compagnie de Noémie. Donc, oui, oui, pour l'info sponsor, donc, on va retrouver Aurélie, justement, dans un instant. Alors, du côté de le... Ah oui. Du côté de l'info sponsor, voilà. Ce soir, nous avons, ben, le Beauty Bar, qui est un salon de beauté ouvert du lundi au samedi, de 9h à 18h en continu. Ben, qui propose quoi, justement ? Ben, si tu déjà, si tu pas trop loin la kaz, quoi, derrière Montion, à Saint-Denis. Bon, ben, pour toute réservation, ben, contactez le 06 92 57 72 05 ou sur sa page Facebook, ben, le Beauty Bar. D'accord. Ben, elle propose le bar à sourcils, c'est-à-dire épilation sourcils au fil à 8 euros, épilation de sourcils plus teinture qui est à 13 euros. D'accord. Il y a le maquillage à barre. Ben, c'est un maquillage de jour qui est à 20 euros. Il y a le maquillage de soirée à 30 euros. Le maquillage de mariée plus essai qui est à 45 euros. Ah ouais. Ben, ah oui. Quoi, sa marié ? Non, bientôt, peut-être. Bientôt, peut-être. Ah, bah oui. Bon, ben, il y a le bar à ongles. D'accord. Mon kiff. Ben, pose de vernis plus image à 13 euros. Vernis semi-permanent à 25 euros. Et beauté des mains ou pieds à 40 euros. Et des poses semi-permanents à 7 euros. Donc ça se passe, ouais, ça se passe tout ça, oups, au Beauty Bar. Sur le 06. Le 06 92 57 72 05. Voilà, un petit coucou à Julie, donc, voilà, du petit coucou à Julie de Beauty Bar. Voilà, exactement. Allez, côté info sponsor, donc Floria, coiffeur du quartier français, du quartier français vous propose tous les concepts de la coiffure à des prix compétitifs. Donc, n'hésitez plus à prendre plus de renseignements sur le 02 62 97 57 08, 02 62 97 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, donc en face de la préfecture, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées, une large gamme de bouquets et des compositions pour tous les budgets, des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Donc passez votre commande sur le 02 62 50 33 87, donc 50 33 87. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille, voilà, donc, et même pour les amoureux. Donc, n'hésitez plus à contacter Frédéric Anteya sur le 06 92 28 41 49, 06 92 28 41 49, ou bien évidemment sur le www.frédéricantaya.fr. C'était bien évidemment donc l'info sponsor donc de nos partenaires cadeaux. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Voilà, de retour donc en interview. Toujours, ça va ? Toujours en forme, toujours comme il faut. On diré la mao, la, non ? Non, nickel, nickel. Oui, oui, oui. Écoute un petit peu de, apparemment, il propose des choses pour mariage, pour toutes affaires. Ouais. Donc, hein, les filles, nou sommes concernées tout de suite, hein, Noémie ? Ah non, sa va mal. Mon randévou lé kalé. Lé kalé ? Ah oui, randévou kalé kan sa, semaine prochaine, non ? Oui, semaine prochaine. Ben voilà. Ah, ma kal lé mienne, alors. Alon kalé. Voilà. Baptiste, ça va ? Yes. Ah, zot lé andormi la, non ? Ah non, non, mé ékout azot kozé, moin la. Ah, d'accord. Moin lé an mod de... Ah oui, i voi sur la vidéo, lé an mod de, voilà, direct, direct. Voilà. Mé mi aprésié kan mèm le ti moman parske le ti lé la, mi trouv lé super dou, an fèt. Ah. Ti lé. Di pa for. Di pa for. Ah, mé de lé lé bon, hein. Sé sa, yo. Ou fé tout sa, moin, ziska. Alors, juste après, bon, allez, nou va revenir sérieux, sérieux. Juste après, donc, Oublie pas ton racine. Donc, ou la fé sort le tit Doudou. Voilà. Oui, voilà, le tit Doudou, na, mé i dat pa de lontan, i doi fé in moi, la, i fé in moi tout ron, hein, donc, In moi ke Doudou la sorti, sé sa ? In moi ke Doudou la sorti, voilà, donc, lé résan, nou va dir, hein. Et puis, ben, voilà, donc avec le clip qui tourne actuellement, sur pas mal de télé, dont Télé Kréol, hein, donc, un petit coucou à zot toujours. Et puis aussi en radio, donc, un morceau, un Séga Love, hein, Séga Love, qui parle d'un couple, hein, une histoire qui arrive souvent, donc un couple en rupture. Ouais. D'accord. Mais c'est une rupture positive, enfin positive, mi ké pa si di une rupture positive, hein. Mé té la, mé té voi de pozitif. Nana sa, rupture positive ? Mi ké pa si néna, nou va dir, bon, on va dire que nana. La fini bien. Disons, enfin, la fini, voilà, tan, voilà, du moment ki fini, chacun sa va son koté, comme dit la chanson, hein, lé déza pa mal. Voilà. D'accord. Mais pourquoi Doudou ? Bah, écoute, moin, mi shèrsh la nuit konmsa, souvan kan mi ékri dé morso, le morso i vien, mi ékri le morso épi le tit i ariv, mi réfléshi pa, i vien konmsa. La, sété le promié mo, Doudou, donk Doudou. Voilà, tout simplement. Moin noré pu mèt in morso ke i dizé vréman, bah, écoute, i parl de rupture, vréman, mé tout i fézé tro brut, hein. Donk, ma mèt Doudou, tout simplement. Épi, konmsa, i oblij lé jan, an fèt, a ékout le morso. Ouais. I di, ben, sé koi Doudou ? Pétèt sé in shanson i parl ke d'amour, pétèt i parl d'ot shoz. Mé finalman, i parl pa vréman de sak ou pans. Donk, sété in ti, on va dir, in ti teknik pou fèr ékout lé jan le morso. Mé moin, mi té kroi té dédikasé pou Thierry, ouais. Té, ouais. Bah, écoute, sé in morso de rupture, donk non, lé pa dédikasé, hein. Mé défoi, na dé jan, i Bon, ben, sa sera dédikasé, an fèt. Non, non. Oh. Non, nou la fé in shanson d'amour, sera méyèr. In shanson d'amour. In shanson d'amour. D'ailleurs, le prochain morceau ke lé an projé, hein, ke mi sa sortir, sera osi in séga love, mé la, ce sera de l'amour positif. Cool. Voilà, l'amour positif. L'amour pur, comme ils disent. L'amour pur, voilà, le grand, le fort. I sort dan kèr. I sort dan kèr. I fo sa sort dan kèr. Mé nou va rès kan mèm sur Doudou pou linstan. Nou va rès sur le Doudou. Rès la-dsi, voilà, parske sé la-dsi nout travay. Donk, voilà, nou va rès la-dsi. É la dat de la sorti, i fé konbien de tan, justement, Bah, disons, i fé in moi tout ron. I fé in moi tout ron. Ouais. É, bah voilà, donk i komans a bien, bien tourné an télé, an radio, konm mi dizé aou. Donk i fé plézir, hein, in ti, lé sèn osi, la, ki komans in ti pé a dékanté. Mé i fé plézir, aparaman, lé jan té asé réseptif o morso, hein. Donk i fé plézir, voilà. Alors, côté réalisation du clip, c'est toujours la même personne ? Alors non, c'était un autre réalisateur là, avec moi, donc, LM Pix, hein, ke la réaliz, donc, ce clip-là. Et puis, niveau arrangement, on a fait Studio Sanji et avec Baptiste aussi, hein, donc, ke lé dessus, niveau, déjà l'arrangement, c'est lui l'a fait, et guitare, solo, c'est lui aussi. Donc, bah, nou la fé in ti travay an ékip é asé prop, mi pans, koi. D'accord. Donc, vous l'avez enregistré justement au studio de Sonji. Oui. Ah. Sa mèm, sa mèm. Sa mèm, alor. Sé vré. Ah, bah, nou ékout la, mi sipoz, non ? Bah, nou ékout toultan, de tout fason. Vas-y, ékout. Bah, justement. Bah, nou fé in ti koukou si i ékout o ka ou, donk, in ti big up à Johan. Bah oui. Ressemble un petit peu, bah oui. Bah tiens, si mi gingn, mi va apélé, mé mi pans ke lé tro tar. Mi va, non, mé li pé, li va toujour regardé, ouais. Si li ékout, anvoy in ti mésaz. 06 92 71 38 19, voilà. Donc, du coup, c'est quoi les différents lieux du tournage ? Alors, la fodra oir amoin in ti pé, hein. Ah, bah là, oui, là, hein. Bah, la u déza Saint-Joseph, hein. Ouais, donk, la pa shanzé, hein. La pa shanzé, la u bonpé sur Saint-Joseph, bonpé Saint-Joseph, nou la u Caverne des Hirondelles. Voilà, ah oui. Sé sa, ouais. Hein, èl i koné, nou, ah, nou koné. Koné, ouais. Caverne des Hirondelles, pou sak i fé du sport, sa kour, tout sa. Là-bas, c'est trop bien. Lé tro bien, hein. Donk, navé sa. Apré, an ékstérièr, navé, bin, finalman, navé, an fèt, navé Caverne des Hirondelles, apré, navé la plage de Tissab osi, mi koné pa si sa i koné, la plage de Tissab. Bah, c'est une petite plage, en fait, de sable noir, en fait, qui est à Saint-Joseph. Ah oui. Elle est originale, parce que na pas mal de gens qui, finalement, et très peu de monde i koné, mais na pas mal de gens qui font des clips, i sava laba. É sé vré ke na bonpé de jan i koné l'Étang Salé, na du sable noir, mé Tissab osi, na du sable noir, mé na peu de jan i koné. Sé in ti plaz, konm di Batis, hein, mé super, bah, super intérésan. Na bonpé de moun osi ki fé klip, parske sé pa trè, trè, lé koni, nou, nou koné, nou, Saint-Joseph, hein, mé sé vré dot moun i koné pa forséman. Sé sa, ouais. Donk, mi invit azot, sak i koné pa Tissab, alé voir in ti pé koman i lé. Donk, nou donn anou randévou laba, ou fé kui in ti manzé, trankil. Ékout, konm sa ti vé, nou fé in ti zafèr. In ti piknik. Ah oui, non, non, mé sérié. Ah, nana demoun i sa piknik laba, nana la plas pou fé in bon ti kari. Bah oui, in ti piknik, konm i di. Bon, bin, prépar marmit alor. Apré. Bah oui, de tout fason, nou, sa va. Prépar la boush. Prépar. Ah, mèm bien prépar mon boush, moin. É pa moin i fé kui, bien sir. Ah, mé mi amèn zis mon boush. É déza bien. Mi amèn ke mon kor alor. Sak mi propoz, sé d'ékout out tit, Doudou. Doudou. É pi nou revien zis apré. Nou fé konmsa. Lé bon, pa de sousi. Alé, à tout de suite. Ouais, bin, in koukou à tous les doudous alor. Oui, in ti koukou à tous les doudous pozitif. É sak na poin doudou osi. Ah, sak na poin doudou osi. Bin, banna na kan mèm, hein, mi pans. Ti kouvertir péi, na asé. Voilà. Voilà. Bin, justement, nou té antrin de parl manzé. Nou va fé lé bon ti pla é pi nou va revenir avèk l'interview de Aurélie. D'accord. Lé bon, zis apré son tit, Apré Doudou, moin. Voilà, ouais, Doudou. La koz manzé la donn fin la. Ah, bah ça oui. Allez, allez, à tout de suite. À tout de suite. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Doudou, di amoin poukosa té dan la kaz. Doudou, nou la moilé an plin oraz. Doudou, èske nou listoir i sa fé nofraz ? Doudou, di amoin si domin fo alé. Doudou, di amoin si ou vé pi kontinié. Doudou, si na pi lamour, mi préfèr la vérité. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo mié nou tourn la paz. Doudou, tout bann moman nou la pasé. Doudou, malgré le tan poura pa oublié. Doudou, di amoin vréman si fo viv shakinn son koté. Doudou, si na pi rien pou konstrui. Doudou, alon éséy gard lé méyèr souvnir. Doudou, si na pi lamour, mi kroi i vo mié partir. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo mié nou tourn la paz. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tout sa la arivé, mi gingn pi kontinié. Moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué, olié mié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Parl amoin, èksplik amoin, poukosa tousa la arivé, mi gingn pi kontinié. Moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an karnaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an karnaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an karnaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an karnaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo mié nou tourn la paz. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany et Noémie. Les bons petits plats. Les bons petits plats. Voilà, les bons petits plats, ça se passe dans l'émission Tropical Night Live Tour, bien évidemment. Noémie, oui ? Kosa ou la manzé ce soir, hein ? Té, mi kif kan i di. Dan les bons petits plats, ben, ce soir, j'ai pris. Les bons petits plats. Les bons petits plats. Té, ouais, arèt, koup amoin. Non, mi koup pa, oh. Alors. Sa koup amoin. Donc. Si, non. Mais l'hamburger poulet, oui. Mais non, j'ai bien koup ali. Ah, alors, koup l'hamburger poulet, ben, moi, je coupais un hamburger espadon. Mé ke pas demoun la fine manzé. Mé lé trè bon. Ah, atann, mi alim le mikro. Zamé manzé, hein, té bon pa ? Genre, un hamburger espadon, bah. Hamburger espadon, bah, ti ésplik pa si i koné. Ma fine manz le espadon san l'hamburger. Moin osi, mé parèy. Inn la fé, mé lé dé avèk, li té pa mové. Non, lé tro top. Mi pans ke sa doi èt bon, oui, bien sûr. An plis, made in Brasserie de la Gare, ouais, made in, donk, ouais, made in Brasserie de la Gare. Mi koné pa koman i lé, fodré éséyé. Lé tro, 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 tro bon. Lé tro, tro, tro bon. Ouais, lé zis tro, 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 troi foi lé bon. Voilà, exactement. Maintenant, on prend la même chose, mais sauf que pour moi, c'est poulet. Voilà. Voilà. Té, ouais, moin, ben, té tro top. Oui, ben, avèk, akonpagné de sa, avèk in gratin de, in gratin brokoli. D'accord. Avèk frit. Frit, voilà. Voilà. Moin, parèy. É in vèr de lé, koi. Voilà. La bien manzé, alor. Bah oui, ah, lé pla, la, nou la fine pran le repa, hein, maintenant, i mank le désèr. Le désèr, ah, talèr. Kosa ou manz, oh, kosa ou manz, Dany, oh ? Ah, ben, moin, ma manz l'hamburger poulet, frit é salad. Voilà. Ok. Bah oui. In ti pé pli lézé kan mèm, alor. Ah, non, light. Ah, mé voilà sa. Ah, lé light, hein, parske ma pèr grosi. Parèy émisyon, alor. An fèt, li sa ratrap ali si lé désèr apré, ben, sirtou se soir, mi koné pa si mi sa pran in crème brûlée se soir. In kafé gourman, konm dabitid. In kafé gourman. Ah ouais. Ah, mé kafé pi, moin, la. Sé bien la pèn de manzé light avan. Voilà. Ben, apré, kan i ariv le désèr, i nora pi. Donk, otan, ouais, fé partaz 50-50. É moin ki ador désèr, sa, par kont, mi manz matin, midi, soir, moin. Ah ouais. Gato, patisri. Patisri sirtou. Oh, kan tart o frèz, sé mon kif. Ah ouais. Ah oui. Alor. Ah oui. La, an se moman, t'as vu, i fé dé cocktails avèk dé frèz. Ah, mi voi sa, mi voi sa, sé, mi koné pa si sé la sézon, mé, mi pans ke sé la sézon, mi pans. Ah. I tonm bien. I tonm bien, i tonm bien. Pou sak i èm, i tonm bien. Ah oui, i tonm bien. Voilà. Voilà. Nou sa revenir an interview avèk Aurélie, justement. Bien sûr. Donk, ah bah, Aurélie ékri pa orijinalman, voilà, i di pa. I ékri pa A U R E L I E, mé la shanj in ti pé, éfèktivman. Néna in pé ki ékri Y osi, moin la vi. Ben, mèm ma fé konmsa, moin. Ah, ah. Voilà, sa mèm, mèm. Mé ma la mèt lortograf é ma mèt O, O apostrophe R E L Y. Voilà, pou shanj in ti pé. Pou shanj in ti pé, oui. É pi konmsa, i mark, hein. I mark, i rotien. I mark é i démark. I mark é i démark. É voilà, sa mèm, mèm. É i romark osi. Oui, voilà. An fèt, sé, voilà, atann. Citation du jour. Voilà, in ti, la di amoin, voilà. I mark, i démark, i romark. Voilà. C'est n'importe quoi. Oui, c'est un beau citation, tu vois. En fait, tous les artistes qui viennent dans cette émission, lé complètement barjo. Mé ékout, lémisyon, aparaman, lé barjo osi, hein, d'après, moin, sé le ti jingle, hein. Ah bon ? Ah non, ma pa. Lémisyon ki rann tout le moun barjo. I rann vréman tout le moun. Mé si sa ti ékout, ouais, banana pouri, ba, fé té, sé sa. Voilà. Non, mé sa i rann totalman barjo, hein. Quoi ? Tiens, écoute. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Sé sa, non ? Lé rantré, hein ? Sa mèm, mèm. Sa mèm. Mèm le madam, moin, la ni totalman barjo. Ah, mi voi sa, mé ékout, lé oblizé, hein. Alé, bon. Demann amoin si patron la ni barjo. Oui, asiré, asiré, asiré. Alors, pour toi, la tendance musicale à La Réunion, c'est quoi en 2016, cette année ? Cette année, la tendance musicale, bon, après, fo nou voir kan mèm ke, ben, en ce moment, sé, mi pans lé plis in pé dan le dancehall, hein. En ce moment, sé vré ke sé la mouvance actuelle. Mé mi pans kan mèm ke le séga néna ankor sa plas, hein. Néna ankor pa mal ki fé du séga, des jeunes qui commencent, qui arrivent avec le séga. Et bon, après, néna bonpé ki mélanz le séga, un petit peu séga dancehall aussi, hein. Ils mettent un petit peu les deux avec. Mé mi pans ke, ben, finalement, néna ankor sa plas actuellement, quoi. Voilà. Mé pou ou, le séga lé lésé de koté cette année ou pas ? Pas forcément. Pas forcément. Comme mi di, mi voi na beaucoup d'artistes qui commencent, même des jeunes qui commencent avec le séga. Et puis, des fois, zot i romèt un petit peu à zot sos, hein, mais non, pas du tout. Mi pans ke néna ankor sa plas pour un bon petit moment encore. Ou té pou parl de jeunes, justement, qui arrivent, qui commencent par le séga. Èske ou néna des conseils, justement, à donner aux jeunes qui viennent débuter ? Alors, des conseils à donner. Mi diré ke déjà, nou va dir, garder la tête froide, hein, c'est-à-dire, bah, koné, après, le monde de la musique, c'est un plaisir. C'est un plaisir de chanter, c'est un plaisir de partager. Mais après, comme pas mal de domaines, des fois, on peut aussi, on va dire, passe par des chemins, on va dire, un petit peu compliqués, et puis qui n'est pas forcément avantageux pour vous. Donc, nou va dir, ben, faire attention, et puis surtout de bien s'entourer, de regarder avec qui ça on travaille, hein. Ouais. Des fois, il est pas évident, mais bon, si quelqu'un regarde un petit peu, avoir un petit regard extérieur, il peut être intéressant. Et puis surtout de rester sur terre, parce que c'est vrai que des fois, il peut arriver, on a un succès, tant mieux, hein. Ouais. Profite, hein, mais des fois, i dir pa lontan, vo mié i dir lontan, mé garder, on va dire, ben, les pieds sur terre, é mi pans ki pèrmèt justement de perdurer un petit peu dans le temps et de faire un chemin un peu plus long, on va dire. Voilà. D'accord. Et pour le plus important, c'est la parole ou la musique ? Ah, ça, c'est une bonne question. Est-ce que le plus important, c'est la parole ou la musique ? Ça, c'est le gros dilemme, ça, en fait, hein. C'est le gros dilemme, comme dit Baptiste, ça même. Mais après, néna, enfin, ma donn mon avis un petit peu juste avant. Moi, mi pans ke néna pa mal de choses dans le texte, lé kan mèm très, très intéressant. Enfin, mi di sa, mé mi vant un petit peu parce que, enfin, nou vant anou un petit peu parce que nou fé du texte aussi, nou, hein, nou éséy de fèr du texte. Ouais. Mais il est vrai que aujourd'hui, mi pans qu'un peu de texte lé kan mèm gayar, koi. Kan ou antann du bon texte, lé gayar. Si dèrièr néna une jolie musique, lé merveilleux. Maintenant, aujourd'hui, mi pé konprann aussi ke néna une dominante aussi de musique, mi di, en faisant un petit peu abstraction de côté texte, hein. Mais si lé percutant, bah, au final, i marsh aussi, koi. En fait, mi pans ke lé deux lé important, hein. C'est-à-dire que lé vré k'i fo de la musique, hein, na des gens qui font, mais il faut aussi du texte derrière. Et c'est vrai que des fois, on a une belle chanson, mais si derrière la musique i percute pas, la musique est plate complètement. Ouais, c'est vrai que, ben voilà, hein, les deux i complètent finalement. Voilà. Après, i dépan koman les artistes i composent. Na un peu, c'est la musique qui vient avant, après c'est les textes. Na un peu, c'est le texte qui vient avant, après c'est la musique. Mais au final, mi pans ke les deux lé important, koi. Voilà. Voilà, répond à la question. C'était un petit peu long, mais voilà. Oui, voilà, après, fallait expliquer. Voilà. Alors, côté musique cette année, donc cette fin d'année, on va dire que cette fin d'année 2016, parce qu'il reste bien quand même deux mois, hein. Il reste que 2 mois, t'as vu, ça passe vite. Voilà. Est-ce que vous avez là un nouveau titre en préparation ou sera plus pour en 2017 ? Alors, pour fin d'année, nora un titre qui va sortir, hein, donc, mi pans mois de décembre, hein, laisse un petit peu tourner ce titre-là. Bon, le titre, c'est Noël, plaisante. Période des fêtes, quoi. Période de fête, hein, et puis, ma fé la petite surprise, hein, mi dira pas de quoi il parle. Mais en tout cas, un titre en préparation pour mois de décembre, lé fini ékri, lé fini konpozé. Il reste plus qu'à rentrer en studio et puis à kal sa, mais fin d'année, nora de bonnes choses, de bonnes surprises, on va dire. Est-ce qu'on va clipper en même temps ce titre-là ? Ah, lé oblizé, lé oblizé. Bah, hein ? Mi poz toujours la question, hein. Lé oblizé. On sait jamais. Voilà. Non, mé mi clip, mi pans ke lé important, koméla, ou koné, kan ou propoz un morceau, de clipper, quoi. Parce que c'est vrai que avant, on pouvait proposer un morceau et puis, voilà, balancer comme ça. Mais aujourd'hui, l'important, c'est le son et l'image. Mi pans ke les deux lé reliés, hein. Ça, c'est comme la musique et les paroles. Mi pans ke l'important, lé pa, il y a des artistes qui font plus, hein. Ouais, ouais. Mais mi pans ke i joué un rôle quand même. Et puis, on a des gens qui aiment bien écouter et voir un petit peu comment il se passe, les affaires, et cetera. Et i mark plus, on va dire, visuellement et les oreilles. Donc, sé ma va clipper. Voilà. Ben, oubli pa de poz la Télé Kréol, hein. Mé donn Premier, tout, premier. Ah, premier, premier, mé donn toujours le numéro 609 609. Voilà. Lé bon. Voilà. Côté scène, justement, est-ce qu'il y a des scènes prévues pour cette année ? Alors, pour cette année, on a eu déjà deux, trois scènes que moin la fé la. Juste cette semaine, jeudi soir, moin lété au Casino Royal, donc à Saint-Joseph. Et sinon, les prochaines scènes à venir, moin néna une grande scène à faire là, le 6 novembre, du côté de Sainte-Rose, avec monsieur Jean-Roland Miquel, hein, donc un petit big up à lui, si jamais les oreilles, il est par là. Donc, ou lé dan l'Est, alor ? Sa mèm, mèm. Ah. Et est-ce que ou fé des prestations privées ? Mi fé osi des prestations privées, hein. Nou fé osi, bah, des mariages, des baptêmes, nou fé osi des pubs, hein. Donc, nou rès ouvèr, hein, si jamais, si tu veux, donc, bah, appelle à moi, appelle à nous. Nous, c'est le groupe, hein. Na poin de souci. D'accord. Sur quel numéro ? Quel numéro ? Alors, 06 93 06 30 89, 06 93 06 30 89. Voilà. Voilà, tout est dit. Tout est dit. Bah, justement, avant de finir cette interview, donc, bah, ou koné, néna in koutim, hein, de l'émission, hein. Bah oui, c'est de faire un a cappella, mais comme la, ni avèk out guitariste. La prévu, moin, hein. Ou la prévu, ou la prévu tout. Sa lé kalé de A à Z, voilà. Bah, justement, bah, une petite version acoustique. Bah, nou la fé in ti doudou an akoustik, alor. Lé bon, pa de problèm. Lé bon. Bah, nou la fé konmsa, alor. Lé bon. Ok, super. Alors, le temps que mi étinn ce son-là. Voilà, ça c'est fait. C'est quand, c'est bon ? Alon, alon. Doudou, di amoin poukoué dedan la kaz. Doudou, nou la mwalé an plin oraz. Doudou, èske nou listoir i sa fé nofraz ? Doudou, di amoin si domin fo alé. Doudou, di amoin si ou vé pi kontinié. Doudou, si na pi lamour, mi préfèr la vérité. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Doudou, tout bann moman nou la pasé. Doudou, malgré le tan poura pa oublié. Doudou, di amoin vréman si fo viv shakinn son koté. Doudou, tout bann moman nou la pasé. Doudou, malgré le tan poura pa oublié. Doudou, si na pi lamour, mi kroi i vo myé parti. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Parl amoin, èksplik amoin pouké tousa la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé pléré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Parl amoin, èksplik amoin pouké tousa la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé pléré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kasé brizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Ah, lé zis zénial. An akoustik. Èl lé émouvan, koi. Bon, la, sa koul. Ma pi de mo. Plèr pa, plèr pa. Na poin moushoir. Si nou, mon larm pou koulé. Voilà. Ah, ben, an tou ka, ben, lé super. Ah oui. Ben, ékout, ben, an tou ka, le plézir, sété pou nou, hein. Fé plézir zordi, se soir, hein, d'èt avèk zot, d'avoir été avèk zot. Épi, ben, promièr foi, nou lé la, nou èspèr in proshèn. Ben, ékout, kan ou va fé sort out nouvo tit lané proshèn, nou sra la, hein. Pétèt pa dan le mèm landroi, mé, Ah, pétèt pli pré de shé nou, pétèt, ki sé, pétèt, ki sé, pétèt, ki sé, hein. Ben, le but, sé sa, hein, sé, voilà. Ou sinon, nou va fé in dirèk émision shé ou, hein. Ah. Karéman, lé méyèr ankor, lé méyèr. Ah oui, ben, lé méyèr. Hein, tout lé sur plas, manzé sur plas, tout sur plas, lé bon. Ah, ben, voilà, bah oui. An plis, nou vé manz rougay sosis. I tonm bien. Ah, bah, voilà. Mi èm bien osi, donk, lé bon. Avèk in ti brinzèl su mon momon. Ah, bah oui, oui. Avèk in ti ri zone osi, non ? Voilà, voilà. Koné. I pé mèt tout, hein, mé tout ti rougay tomat osi, hein. Ouais. Bah, du kou, nou sa fini sèt interview. An tou ka, ben, èske nou na dé mésaz a fé pasé ? Ben, ékout, an tou ka, ben, mèrsi, donk, azot d'avoir invit anou, hein, in ti big up a tout sak i ékout anou, donk, aktièlman sur Kréol FM, in ti big up a Thierry Araye, nou artrouv le 29. Oui, voilà, nou va mèt in bon lanbians ansanm. Épi in ti koukou a tous ceux et celles, ben, ki ékout anou, ki soutien anou, hein, tous les auditeurs, auditrices, é sak lé koté Saint-Denis, mé osi sak lé koté Saint-Joseph é Petite-Île. Baptiste, pétèt in ti mésaz ? Ben, an fèt, mi sa fé in ti pé de pub pou moin, parske Ah ouais, oh. Kom la, parèy, mi vien, moin antrinn fé dé son an studio, moin fini d'ayèr, hein, ke d'ayèr Aurélie la èd amoin bokou, parske sé èl i fé lé kèr osi dési pou moin. An fèt, nou travay ansanm dopi in moman déza, donk o final, kom mi fé kékshoz pou èl, an retour, èl i revann, hein, donk sé du partaz. Donk, ben voilà, moin va, dé k'i sort, moin va vnir port lé son pou zot, épi voilà, nou va éséyé de pous ali in ti pé kan mèm. Ben, lé bon, de tout fason, ou koné, kom i di, Kréol FM. Ékout Awar. Ékout Awar. Ékout Awar, kom i di. Super, Kréol FM. Voilà. An tou ka, mèrsi azot, hein, nou la pas in bon moman avèk dé zanimatèr trè sinpa, épi, Ah, pa de problèm. Big up Kréol FM, hein. Ben voilà, sirtou lémision Tropical Night Live Tour. Tropical Night Live Tour, voilà, i fo pa oublié sa, parske voilà. Bon, sinon, ou koné, nou va fé kom Aurélie, nou va nout kaz, nou va prézant lé son. Ok, ben, vien azot la kaz. Ah, bah oui. Par kont, la, si zot i vien la kaz, prévien amoin, mi fé kui manzé pou zot. Ah, ben, inkièt pa. Mi fé kui manzé, fé d'boi. Ah, an plis. An plis. An plis. Mi kroi ke sa pa shé Aurélie, mi kroi ke sa pa shé Baptiste. La fine shanj d'avi astèr la. Ah, vi koman i lé ? Non, mé ant fanm, ou nou sa fé invit anou shé lé zom. Ah, tant qu'à faire, hein, profit, hein, nou profit, hein. Èl lé malin, èl lé malin. Ah oui. Ah ben, konmsa, mi gingn pa fé gran shoz, hein. Sé lé fanm. Voilà, sé sa, ouais. Non, mi plézant, mi plézant. Ben, sur ce, ben, an tou ka, bone rout. Voilà. Mèrsi. Épi, ézit pa, la port lé touzour ouvèr. La port du restoran, an tou ka. Mé la port de shé nou osi, non ? Voilà, épi ben... Pou vnir shé zot, fo pas par le restoran. Ouais, exactement. D'accord. An fèt, shé zot, sé dan le restoran. Voilà. Voilà. Sé isi. Super. Non, mé sinon, si zot i vé fé dé... Squat in pé, sé kom i di kréol. Voilà, si zot i vé fé dé interviews, si zot i vé dépoz osi, donk, lé son, hein, Kréol FM, hein, zot i kontakt, ben, Fabiola o 06 92 609 609. Épi zot i dépoz, hein, na poin de problèm, èl i fé pasé san problèm, voilà. Super. Sinon, zot i kontakt Thierry, 06 92 607 607. Voilà. Voilà. Nou fé konmsa. 609 609 ou 607 607. Voilà, exactement. Soit le 7, soit le 9. Voilà, exact. Tonm su li pou lé dé. Voilà. Voilà, ben, sur ce, nou retrouv pétèt pou le 29 oktob pou lanivèrsèr de Thierry. Voilà. Voilà, épi, ben, nou retrouv fin du moi, apré, à toi. Bah oui, an plis, dan 2 semèn. Dan 2 semèn. Sa i pas vit, sa i pas vit, hein. Ah oui, sa i pas vit. Sa i pas vit. Bah oui. Enfin, ben, au revoir et, ben, bonne continuation. Au revoir, mèrsi azot. Épi, konm nou di, hein, nou tienbo ansanm, tienbo La Rényon, é la mizik va alé pli loin konmsa. Voilà. É konm donk, mi voi, aparaman, li la anrozistré in ti webcam, sa i pas partou an métropol, sa, non ? Oui, sur le site. An tou ka, nou fé azot in gran ti koukou pou tout sak i rogard anou si la planèt, hein. Donk, voilà, ben, la mizik La Rényon, la mizik La Rényon, nou la mèt anlèr, mèm dan le monn antié. Mèm a 10 000 kilomèt, hein, mèm lot koté la mèr, donk voilà. Voilà, ben, justement, à retrouver donc le replay de l'émission donc sur le www.tropicalnight.re. Voilà, parce que l'émission est enregistrée ce soir, et, mais va remettre sur YouTube, comme il dit. D'accord, ok, super. Super. Voilà. Ok. Bah, du coup, autant on fait une pause musicale, autant on se tient deux, trois petites photos quand même, hein. Ah, il faut, il faut. Bah, il faut, il faut. Un petit souvenir. Un petit souvenir ? Un petit souvenir zouk. Ah, cool. J'ai hâte de voir. Non, mais voilà. J'adore les zouks. Ah, bah, tu m'étonnes. Et puis on revient juste après pour l'info sponsor. Bien sûr. Allez, à tout de suite. À tout de suite. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. De la brasserie de la Gare du Nord. Avec aux commandes, Dany et Noémie. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Le direct live jusqu'à 22h30, bien évidemment, avec Noémie ce soir. Oh ouais, bien sûr, tout à fait. Jusque long de la nuit. Plaisante. Non, jusqu'à 22h30 quand même, hein. Jusqu'à 22h30, on va dire. Voilà. Donc en direct à la brasserie La Gare du Nord. Bien évidemment, donc, ça va côté info sponsor. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Alors donc, du côté de Info Sponsor, Noémie, nou néna ki avec notre nouvelle partenaire, justement. Notre nouvelle partenaire. Le Beauty Bar. Oh, bien sûr. Voilà. Ah, pour info, la gayzi. Bah oui, t'es comme tout le temps, hein. Comme tout le temps. Ben, le bio-, oh, merde. Voilà, exactement. Pardon. Ma bouche, ça colle un peu trop avec le micro. Voilà. Le Beauty Bar, ben, c'est un salon de beauté. Ouais. Qui vous propose ? Qui, voilà, qui vous propose du lundi au samedi, de 9h à 18h en continu. Ben, voilà, elle se situe déjà à 21 bis rue Montyon à Saint-Denis. Ben, si vous voulez la contacter, c'est au 06 92 57 72 05, 06 92 57 72 05, ou sur la page Facebook Le Beauty Bar. Ah, bah, le dessert, reste étonné tout de suite dès qu'il est arrivé, ouais. Le dessert est arrivé. Ouais. Voilà. Le dessert est arrivé. Mais justement, on va commander le dessert. Voilà. Bon, je continue pour moi ? Oui. On continue. Bon, ben, la suite, c'est dans, voilà. Le Beauty Bar vous propose le bar à sourcils, épilation de sourcils au fil à 8 euros, épilation de sourcils plus teinture qui est à 13 euros. Ben, elle vous propose aussi, ben, le bar à maquillage. Le bar à maquillage de jour qui est à 20 euros. D'accord. Maquillage de soirée qui est à 30 euros. Et le maquillage de mariée plus essai qui est à 45 euros, au cas où si vous mariez. Oui. Et le bar à ongles, ben, elle vous propose pose de vernis plus limage à 13 euros. Vernis semi-permanent à 25 euros. Beauté des mains ou pieds à 40 euros. Et des poses semi-permanents à 7 euros. D'accord, donc ça se passe bien évidemment au Beauty Bar, donc à Saint-Denis, donc dans la rue Montyon. Voilà, donc à 121 rue bis. Alors pour moi, donc, du côté de Floria Coiffure, donc de Quartier Français, vous propose donc sur tous les concepts de la coiffure à des prix compétitifs. Donc n'hésitez pas à prendre de plus de renseignements sur le 02 62, donc 97 57 08. Donc 02 62 97 57 08, donc auprès du salon Floria Coiffure, donc qui se situe donc à Sainte-Suzanne, donc Quartier Français. Ah, voilà. Bah oui. Notamment. Bah, notamment, bah, chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, en face de la préfecture, bah, retrouvez une multitude de fleurs, aussi belles que colorées, une large gamme de bouquets, de compositions pour tous vos budgets. Des plantes fleuries également, pour anniversaire, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 02 62 50 33 87. Voilà, donc pour Henriette Fleur, voilà, donc 50 33 87. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux. Donc n'hésitez plus, contactez Frédéric Antaya fotograf sur le 06 92 28 41 49, 06 92 28 41 49, ou bien évidemment sur le 3W Tropical, pas Tropical Night, mais www.frédéricantaya.fr, voilà. Et bien évidemment, donc, sur le site Tropical Night, donc, retrouvez toutes les photos des émissions, donc, sur le www.tropicalnight.re, notamment, donc, tous les replays de l'émission et même les vidéos, parce qu'elle est filmée sur la webcam de l'émission, voilà, et aussi, donc, les bons petits plats. En parlant des, En parlant de bons petits plats, voilà, néna justement. Deux bons petits plats à l'arrivée. Les bons petits plats. Les bons petits plats. Alors, donc, du côté des bons petits plats. Bien sûr. Bah, le bon petit plat, ben, je look un œil de loin, ben, de loin, je vois une jolie crème brûlée qui a débarqué. Oui. Avec un profiterole, mon dessert favori. D'accord, donc on va déguster ça donc dans 3 petites minutes, on va dire. Bien sûr. Voilà, le temps que, voilà, nou rann lantèn, hein, épi voilà, hein. Le temps fé azot in ti koukou. Voilà, le temps que nou fé azot in ti koukou. Donc à retrouver justement donc dimanche prochain, Famille Mélodie. Famille Mélodie. Ah ben, et aussi samedi, je crois que samedi 29, il y a l'anniversaire. Tu pars, toi, à l'anniversaire du boss ? Oui, le samedi 29, voilà. Donc l'anniversaire du boss, justement, discothèque Les Roches Noires, donc à retrouver donc, Il y a beaucoup de choses intéressantes. Oui, voilà, donc à retrouver donc toute l'équipe de Kréol FM et Télé Kréol là-bas, et notamment aussi donc notre ami, Les artistes aussi, voilà. Viens, voilà. Donc les artistes, notamment aussi notre ami Chris William, qui sera aux commandes. Comment ? Chris William, voilà. C'est un DJ ? Oui, c'est un DJ. Cool. Bon, on va se déhancher là-bas, en fait. Voilà, exactement. Donc, du côté de, sur la piste de danse. Voilà. D'accord. Club Branché Soleil. Donc, alors, le temps que tout de suite. Le temps que tout de suite. Ouais, le temps que tout de suite, voilà. Ben, autant. Bien sûr, autant. Autant nou rann lantèn, nou na pu rien à rajouter. Bon, ben, merci de nous avoir écoutés. Voilà, donc, reste à l'écoute, voilà, reste branché ou, comme il dit Kréol FM, bah, écoute tawa. Ah, oh, kif le ti jingle là, on dirait, hein. Non, mais mi préfèr bien que c'est une femme qui fait. Kréol FM. Écoute tawa. Écoute tawa. J'adore quand c'est la femme qui dit. Voilà, ça c'est, Encore les deux, ça passe trop bien. Sinon, celle-là, hein, sur Tropical Night. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Non, la vot pa alé dormir. Sé Kréol FM lé méyèr. Sé konmsa lé méyèr alor. Konmsa la. Kréol FM. Écoute tawa. Écoute tawa. Sé lé rantré. Allez, bon, il est 22h29 minutes. Allez, on se dit bonne soirée. On se retrouve dimanche prochain, donc, avec Famille Mélodie. Bonne soirée. Ben, à dimanche prochain, ben, à Diète, pour voir c'est qui Famille, comment ? Famille Mélodie. Famille Mélodie. Bon, ben, va tap sur YouTube, en fait. Ouais, tap sur YouTube, voilà. Mais laisse la surprise. Ah, d'accord. Allez, sur ce, bonne soirée. Et puis, Bonne soirée tout le monde. Bah, on retrouve demain matin, donc, Betty, donc, sur l'antenne de Kréol FM, bien évidemment. Voilà. Allez. Écoute, elle, alors. Ok, y a pas de problème. Allez, un petit souvenir qui débarque avec, Un souvenir ? Oui, souvenir, mais Mariage Gro Mago. Mariage Gro Mago, voilà. Mariage Gro Mago, Grand matin, c'est mariage Gro Mago. Non, c'est bon, té, na pa d'ot son, Mariage Gro Mago. Si, mais non, mi préfèr les souvenirs. Ah, les souvenirs, voilà. D'accord. Ok ? Ok, ben allons souvenirs alors. Allez, souvenirs, et on se retrouve. On se retrouve dimanche. Ciao, bye bye. Bye.